Di Hamua Kadongan, jumpa musya di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak. Ia renungan sadarion dibuat sian buku renungan wasiat dohok judul Bicana dong do petiki Mubama. Nama roja hadoi sian hatani debata di 2 Petrus tolu ayat 8 sahatu 10 tolu dohot pangodol hononna sia 2 Petrus tolu ayat sia songonomma di dok tisik. Ai dipangidorohana naeng unang manyamago agyaise naeng matahe saluhu na sahat tuhamubaon ni roha. Dadadong hata terlabat lau mubah tunadenggan hobar tu holong ni debata. Parjahat na diparsilakon rap dohot Yesus Kristus totong do ditogu lahu madai surgo hasonangan ni. Alai olo dohita jupangan nakajolma na hatop manipulhon parsorion dohot makilalahod dalan nang tartutup lahu makilala hamubaw ningolo. Makasiholi gabe si huto Kristus disude portubion sarupa do ima hasasau ni haripason ni portibion. Alani haroro ni Tuhan Yesus padua halihon. Didog si Petrus satokinon hita mangulu gabe si huto Kristus na satia hita pe ikodo sunggul di bagasan partikian na paimahon. Isakapi di batado sude jol maparsidohot di bagasan lasniroha na manottongi. Halak nalilu totong do pe dilihat dalal lau mulak jalamuba. Marhiteima partikian paimahon gabe partikian basa-basa na tadalani marhite pangurupion ni Tuhan debata. Lau mabain barita nauli tujol mana makarikoton haluaon. Marhite pakatayon dohot parange di parngoluatta. Huaso holong ni debata ima huaso na paulihon. Dang holan manguhum sabing. Molo saunaria dong pangalaho dohot hasomalan ni ngulu di bagasan ngolutta na lau siubaon. Unang be tasudati. Molo dong jolma na tatada makarikoton pangurupion. Alatongon di bagasan dalan na buy mabayan hamamago ni ngoluna. Say hato mahita patupahon pangurupion. Huaso holong ni debatama mangurupi hita sa luhut na. Amen. Songoni mahata ni debata renungan di hita sadarion unang lupa kadongan. Like, subscribe jala bagihot tua kadongan ala marhite na dohot dohita mangurupi ulaw parbaritan na uli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debata mangaramoti Horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.